Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, leej twg pom ces pab kom like kom share. Hnub no peb yuav los tham txog ntawm tus niam dab laug thiab dab laug nkawd. Hnub no coj kuv niam tais thiab kuv ob tug niam hluas thiab peb ib tug txiv ntxawm uas tus txiv ntxawm nyob hauv tsev yog tus hais plaub hais ntug nyob ntawm peb tsob noob Hmoob Yaj na, leej twg los ces pab kom like kom share na. Kiag kuj xwb tooj share, share nkag kuj mas. Nyob zoo leej twg puas los ces sau ntawv tuaj thiaj pom nej na. Tus no ces yog tus ntxhais, nws ob tug ntxhais uas nws niam thiab nws txiv raug tua nyob pem teb na. Ua tsaug, leej twg pom ces pab kom like kom share os. Hnub no ces yuav los thov kev pab ntawm nej na. Ces yuav muab rau tus txiv ntxawm nrog tham qhia nej txog thaum pib txog thaum xaus rau nej sawv daws tau mloog na. Txiv, koj tham ib los rau lawv. Kuv muab khawm koj. Qhov no, hnub no kuv yog tus txiv ntxawm, yog tus tswj hwm peb tsev Hmoob no na. Hnub no kuv tham ib los rau nej tag nrho kev neej kev tsav cov phooj ywg sawv daws nyob qhov txhia qhov chaw txhua txhua lub zej lub zos txhua txhua lub moos na. Kuv hais rau nej hais tias xab phaj ntawm kuv tus tub tus nyab tau raug tua tuag lawm tag. Ces yog xab phaj mas yog mus li no na, hais rau nej cov kwv tij Hmoob hmab sua nyob rau ob cag lub khuem lub moos twg los ib yam, es rau sab tim ub los ib yam na. Es kuv yuav tham xab phaj rau nej sawv daws na. No kuv tus tub tus nyab mus ua noj ua haus, ua liaj ua teb rau pog nram ib lub zos, ces nws mus ua tau ib daig teb, tias ib xyoo no kuv tsis tau ntau tau txog muaj tsib rau caum tawm lab. Hais li ntawd ces mus pw nram teb tau muaj li ib ob vas nthiv ces muaj ib tug neeg siab phem, tsis muaj, txawm yog hais tias zoo li yog xyov muaj kwv muaj tij los tsis muaj, niam muaj txiv los tsis muaj, ces hais tias los yuav tau ib tug poj niam rau nram, ib tug ntxhais nyob nram Nplog zos, ces los nrog lawv nyob tau peb xyoo no nrad. Ces kuv tus tub tus nyab mus ua teb tau muaj ob peb xyoo no thiab, ces txawm cia li mus nrog tus tub tus nyab ces mus hais tias yog zoo li no ces mus ua phooj ywg, ces pheej mus noj mus haus mus mus los los tom lawv zos no ho tuaj pem nws tsev no, ces peb kuj tsis paub hais tias yog tus neeg phem na. Ces ob tug me nyuam mus pw no nrad, tus tub tus nyab mus pw no nrad mus ua teb, ces hnub ntawd ces los nrog me nyuam nyob ib hnub, me nyuam kuj tsis paub hais tias ntshe yuav siab phem lim hiam ntawd yuav tua ob tug tub nyab. Ces ob tug me nyuam ua teb ces los so hauv tsev ua teb ces lub nyuag tsis muaj tsev teb, tsev kaus xwb na. Ces tus tub, cov phooj ywg txawm hais tias kom mus noj, lawv ua plig me ntsis pem zos, mus nrog lawv ua plig me ntsis ces tsaus ntuj rov qab los. Tus tub rov qab los txog tsev, los txog ntawm tsev teb na, ces txawm los zaum zoj ib pliag ces niag neeg lim hiam no txawm los nrog nws zaum hais tias tshaib plab yuav noj mov no ces txawm muab mov nws noj tas. Ces noj tas ces tus tub txawm hais tias, tus tub nkees nkees ces kauv cawv thiab ces tus tub mus pw. Nkag zog rau ntawm lub tsev kaus xwb los muaj li ob nyuag mev, ob nyuag daj no xwb, pw kiag ntawd. Ces nws ho hais tias nws thov luam yeeb haus no ces tus tub tsis hnov. Tsa los tus tub ces lub kauv cawv tsis sawv no ces nws txawm tias yog li ntawd ces nws tsis khoom tsis nyob ces nws mus yos, mus yos ua si ib ntsis tso nws mam rov los hais no na. Ces txhab phaj mas yog li ntawd ces nws mus yos zoj ib ntsis ces cov niam tub no tsaug zog ces nws ncaj qha rov qab los, los txog ntua ces muab tus tub tua kiag, tus tub tib phom rau tus tub taub hau, ces tus tub tsis hnov li. Tua ces tus nyab hnov dheev, tus nyab zuaj zog nws khawm kiag rau nws, ces vaub hlob tsuam kiag tus tub sab ko taw rau tod lawm, ces nws khwb rwg ntis rau hauv av, ces nrhawv rees khaws nkaus rab txuas, niag lim hiam no khaws nkaus rab txuas tib txuas rau xwb qwb, ces tus nyab tuag kiag thiab, tuag kiag rau ntawd. Ces muab rab riam nkaug kiag ob riag rau saum sab pwg pug, ces khov li ob nti, ces tuag lawm, tus nyab tuag khwb rwg nti. Tus me nyuam quaj, tus me nyuam mos muaj 5 hlis, quaj rau sab tod, tus nyab qhov chaw, tus nyab, tus ntawd cia li muab tus me nyuam mos no tsuj, ob peb tsuj rau ces tus me nyuam tuag khwb rwg nti rau hauv thiab lauj. Ces tam sim no txhab phaj tuag ces yog tuag li ntawd. Ces tus nyab no sawv tsees los zuag ces pas tseem qhwv ko taw, tseem tsuam tus tub ko taw rau hauv, ces nws thiaj li muab nws tua, tus nyab tua kiag khwb rwg nti rau ntawm tus tub sab ko taw. Ces lim hiam no ces nws thiaj li tshuav tus ntxhais hlob, tshuav tus ntxhais hlob ces thiaj li ntshai ces tus ntxhais hlob thiaj li sawv tsees khiav. Sawv tsees khiav ces nws muab tus ntxhais zuag zog ces nqa hlob tus ntxhais rau nram lub lub cav, caij kiag lub cav rau nrad ces txog ntua nrad ces muab caij kiag lub cav rau pob tim roob tim kev kiag. Ces nws mus coj tuav tes kiag, muab lub cav theem rau tid, tuav tes kiag, cab tes rau pob saum roob muaj li yog 60 tawm mev, 100 mev. Txog saud ces tseem mus zaum ib pliag zoj ces kaj ntug ces ua cas neeg tuaj zom zaws lawm lauj, ces yuav tsis tau kev dim lawm ces thiaj li hais tias kom tus me nyuam nyob qhov no tso, nws mus lawm nrad mus nrhiav seb puas muaj neeg puas txhauj, yog tsis muaj neeg na ces nws coj tus me nyuam thiab nws tso yuav khiav mus hais no. Ces nws mus txog nrad ces nws cia li ncaim kev kiag rau sab tom kwj ha lawm, tom kwj deg ces nws mus tua ib phom tod, tib pliag xwb na, tua ib phom tod ces nws tuag tom kwj deg. Ces tus me nyuam ntshai, tus me nyuam, thaum nws lawm ces tus me nyuam tso tes plaub khiav los lawm li. Dim plaws nws txhais tes ces tso tes plaub khiav los thiab liaj rov qab los xyuas nws niam nws txiv tim qhov chaw tuag. Txog tid ces xyuas cas niam thiab txiv tuag txhav tas ces nws quaj quaj ces nws thiaj li taug kev khiav los mus xyuas niam thiab txiv tuag tas tseem vov pam twb rawv li qub ces nws thiaj li khiav los mus txog pem Nplog zos ntsib ob niam txiv Nplog ces, mus pab xyuas seb kuv niam kuv txiv twg twg muab tua tuag tas li es tshuav kuv xwb, nws muab kuv cab rau pem tod kuv thiaj li khiav rov qab los li no. Ces ob niam txiv Nplog thiaj mus xyuas tias, tuag lawm tiag, hu xov tooj los rau niam pog, thiaj tau hu xov tooj los rau niam pog. Ces niam pog mam hu tuaj rau kuv, ces kuv thiaj tau tuaj mus xyuas. Hais rau nej teb chaws sawv daws ob cag, teb chaws Nplog no, cov phooj ywg tus hlob tus yau hnov los, hej phoom yog kuv tus tub nyab tuag ces yog li no, tsis yog tuag phem na, tsis yog ua phem ua dev ua npua li ub no tuag na. Tus tub sab no ib npa ham nws muab tua, ob nws yuav fuab nyiaj na. Peb tuaj nws tus tub nyab no, nws yog neeg zoo, nws ua noj xwm teb xwm chaw hlub kwv hlub tij, coj noj coj ua zoo hais lus zoo. Ces nws ntub ntxaug kuv tus tub nyab no, ces nws cia li zov rawv muab tua kiag kom tua ob tug no kom tsis pub nyob lawm xwb. Ces xab phaj ces kuv mus xyuas tuam cees ces yog li ntawd. Nws yog tseem yog tuag, yog tus tub sab no tua ces muab tua li ntawd na, tsis yog hais tias nws muab ua dev ua npua li ub li no na. Qhov ib ntawd, qhov ob tuaj tus ntxhais nws coj mus los nws yeej coj zoo na. Kuv no yog tus tuag tab tuag ti ntawd kiag kuv mus tshawb kiag tag nrho, pas tseem vov, ris tsho hnav du lug lug, tus nyab tseem ntej rau tus tub sab ntawd tseem, tus tua ntawd tseem vau los sib tsuaj daws ntawm tus tub ko taw ces tus tub sab ntawd khiav lawm. Ces tus tub tus nyab tuag tsuam tus tub no ob sab ko taw tib si rau ces kuv thiaj mam txawm mus tsa na. Ces tus ntxhais ces hais kam li ntawd rau kuv tag nrho, yeej tsis tau ua li cas rau kuv niam kuv txiv li, cia li los muab tua twj ywm li ntawd xwb. Ho tus ntxhais los coj tus ntxhais mus los yeej tsis tau muab dab tsi tuav rau sab tes tiag, tab sis cab mus kom txog pem hav zoov xwb, txog pem ces nws muab kuv rho phov rhe ces nws cia li khiav mus li ntawd xwb. Ces kuv mus tau ntawm kuv tus ntxhais cov lus, tus me nyuam lam no cov lus, ces yog li ntawd. Qhov tuag ces hej phum li ntawd, ib, yog tus tub tus nyab zoo yuav muab tham hlais pov tseg kom tuag. Nws, ob tuaj, nws yuav fuab nyiaj fuab txiaj. Tus neeg no, neeg los tua kuv peb tug me nyuam no, nws tsis yog nyob teb chaws no, nws nyob rau pog Kas Xim na, Kas Xim pog Vas Vias na, nyob rau nrad, nrog cov pub thawj nyob nrad ces Nplog pub thawj hais tias nyob rau nrad los yuav ib tug ntxhais lam zos pub thawj nrad xwb, nyob tau 3 xyoos no. Ces kuv thiaj mus xyuas tau xab phaj ces yog tua mus hej kas zoo no na.